Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Yuri at taga Cagayan. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti naayat nga agdengdengag iti drama from Lagon, Atasha. Congratulations to Shin Lerica Gumalawi, proud of you tita from Wilma Baroga. Ni Tatang Eduardo Corpus dito'y Santo Niño, Cagayan Valley. Kastamot ti Piñera kan Corpus family from Elin Piñera Corpus. Makablaawa ni JV Agkoy iti Hilltop Bulanaw, Tabuk, Kalinga. Kastamot ni Jody Rosario iti Candon, Isabela. Happy birthday to my cousin Imelda Banicad Leal iti Nalbusur, Luna, La Union from Nida Niveras. Condolence iti family Enriquez ken Mendoza dita Inanama Alicia Isabela from Rosita Estrada. Shout out kada Rose Ann Confieso iti Hong Kong, Angel Kalimag iti Isabela, Ani Aban iti Honolulu, Hawaii, ni Joel Padron iti Macau, Rizalina Burillo iti Hong Kong, Scarlett Singaw iti Jizan, Saudi Arabia. Pamilyak tita Vizcaya isuda mamangko Miriam Padre, kan kakabsat ko isuda manang ko Pepsi ken Nadia from Jana Elaine P. Almacha. Nilakay ko nga day ti trabaho na ni Efren Bawa, anak ko ani Angel anak kasali iti with honors iti eskwela ken ni JR from Maria Dolores Bawa.
Shout out ka ni Ferlin Tagalikod iti Singapore, Lovely Rose iti Hong Kong kan Chalaida Abad. Maburang kan Medina family dita Solano Cagayan from Arlene Medina. Shout out ka ni Luz Viminda Pajarillo, Naina Roy kan Jasmine Rivera. Nilakay ko ani Art Novida, Tatay Andoy, Manang Melba, Auntie Meli dita Alcala Pangasinan. Kastamo ti Palataw kan Tagimakon family iti Daragutan West San Mariano Isabela from Pretty Mary Palataw. Ni ading ko Jason Mendoza, anak ko Adarayan, Krisha, lakay ko ni Dante Aloba kan mother ko Lucena Mendoza from Judith Aloba iti Singapore. Ni bakat ko Marilu iti Madrid, Spain from Pablo Jr. Visperas Subido. Shout out ka ni Emeline Herrera, kastamot ka ni Reynaldo Paas, anak mi Adarayan Joy, Rowan, Renz, Razel, apumi Adazaya kan Daphne, Katie and Ayan, Vadil, Vicente, Fernandez kan Agaluus family, ni Jing Afante, Presi Peneranda, Maricel Bautista, Candina Benito from Mary Ann Paas. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Yuri. Dear Manang Emmy, kas iti sigod, Yuri motlaang ti kayat ko nga iyawag mo kanyak. Nangagkon ti panakaidrama ti damo asurat ko manang. Kat mamati ak, adakkel ti nagbalin nga epekto dayjay, iso anakalibasak iti grupo anang tenggel kanyak, idi addaak paylaeng ijay Japan. Nailanad kon iti damo asurat ko manang, ti maipapan iti panagbalin ko agamrod iti kwarta, agapuanan ti panaka-lockdown ko ijay Japan. Aklonak nga ita kat nakaawid akon dito'y Cagayan. Ngamsakbay napasamak dayta, adupay tinapasarak iti kaaddak ijay, nga iso ti pangrugyak nga agsalaysay, dito'y may kadwa apaset ti surat ko. Diyos ko, sigurado ang madaksanak manan kan isa ajisan. Sigurado ang nagipulong kan kwa na jisaka nga nang ilakwan na kanyak. No di mga ko malaidi ka ni Oka. Nalabit adya ko napasarandag ito'y. Kat nalabit na nakadanak kumapay day di tatang. Sakmay anatay. Sana ko balin alapad kadang iti panggap mo anak ko. Kamsapay lako bata makaawit ka, sakpay nagbabawi ka. Agad nagkakatayon dita, anak ko. Angin kaita. Kas lamang mangag ko pa'y lang dagiti naudya balikas na di tatang. Iti naudya pa nagsarita mi ti cellphone. Iso matlagaya makas day lang hindi pa nang bilbilin na kanyak idi. Kaya dahil ti maudya pa nagsarita mi ti cellphone. Agpagpakadagaya mi din day di tatang. Agpagpakadagaya man. I already told you, Saji-san. We can no longer rely on that woman. I know. I can observe that now. She is no longer an asset. We need to get rid of her. I know. But I have plan. A better plan. What is that? I will share her. What? Before I get rid of her, I must take money with her. But who will buy that bitch? I know someone who is willing to buy Yuri-san. I will dispatch her, and at the same time, I'll make money because of her. Two birds in one stone.
Saji-san, don't hurt me, please. Don't worry. I will not hurt you. Really? Saji-san? Yes, I will not hurt you. I will make you happy instead. What? You heard me. I will make you happy. Saji-san, why are you taking off your belt? What are you doing? I said I will make you happy, but I want it the rough way. What? I know that this will make me satisfied. No. Please, don't even think about it. Please, have pity. Please, Saji-san. No one can stop me now. Saji-san, please stop. Don't hit me with the belt. Have pity, please. No one can stop me. This will satisfy me. No one can stop me. Nagsakit pa lang tintero abagig. Kapoy tinamayan kanyak ni Saji-san. Jak itulok at isakit marikrik nak timang lapad kanyak. Masapol na nagliba sakit arabi. Natalag ni Saji-san na jak makabaal. Kalpasan tinaramid na kanyak. Isa sana na ingat dagiti agbambantay ita. Dwala ang tinapaliw ko agwardya. Sakat, naira na pa'y nga adapaskan ita ti grupo ni Saji-san. Isa da ito yan ti kapintasan aguntaway tap naglibasak. No makarwarak lakit di ti da iti a compound. Dakkel tinamnama ka makalibas. Agdiretso akton iti may sangam amok. Taiso ti mangkuyog kanya kaging gay embahada. Masapo na makalibas akon. Sakmay nga dadakdakas nga ramidan kanyak ni Saji-san. Katsapal ako mata di nagbaybayan, Diyos ko. Tarabayan na ko may tidaytoy nga aramidan. Napalalo ti panagtibayo ti barukong ko iti day di arabii, manang Emmy. Amok ngamin nga iti kanito nga ada makasipot kanyak. Biag ko ti agbalin akatukad ti panaglibas ko. Ngam amok adinak binaybayan ti namarswa, gaputa natalgad a nakarwarak iti compound ni Saji-san. Ken nakagtengak iti dagos ti amok, nga isumat tinangkuyog kanyak ijay embahada. No ti amo ti kaadwan kat iti laeng pelikula a mapaspasamak daytay makunkuna a koneksyon na panagnakakmanang gaputa iti panagawid ko dito'y Pilipinas awanen ti adupay a Cheche Boreche. Adala kinasarita ti amamok kalpasan na nagpirmaak iti sumagmamano a dokumento ket kinita dalaeng ti passport ko. Kalpasan na, naibuk adagos ti flight ko agturong iti sabali a Pagilian, aging gaan nag-flight takmetlaeng nga agturong dito'y Pilipinas. No apay akas jay tinagbalin a proseso, simple laeng manang, para dayjay iti kinatalgad dagiti amin anang tulong kanyak. Apaman ang nakasangpetak dito'y Pagilian, iti tanem adagos day di tatang ko
tinagturungak. Papang, ada kita dito ayan ti tanam mo. Kaya't ko ti agkidaw iti pamakawan. Gaputa nagbalinak arupat kwarta. Ado aba nagtinapukaw kanyak. Gapu iti panagbalin ko arupat kwarta, papang. Kat kang runaanan di ti gundaway anak kadan nakakuma. Sakbaya pimusay ka. Magbabawi ak itinakana, papang. Nga maawanan apolos ti maramidak. Gaputawan ka na. Saan ka na makadanapay? Diyakon mga gandag iti pamalakad mo kanyak. Kat kang runaan ti amin. Diyakon mariknapay ti pamatag mo kasamag. Pagkawanan na kumapapang. Sabay la kuma. Tano sa di naman ti ayan mo ita. Naulimag kan. Katikag danag. Ikarik. Urnosak ti biyag ko. No na ilumlumak man iti kumunoy, itinagapag apagilyan. Ikarik nagbaliw ako niti panagawid ko dito lugar tayo. Dandaniak na isagmak. Kaputay nalman ko ti makatagad iti dakdakkel payagatad. Ngam ita, aramatakas pangrugyan dagiti inurnong mo anat gadak iti si bibiyag kapay. Kat pagyaman naglaon ay ti kastya nga inaramid mo, papang. Agyaman ako naikan ka. Kada kayo nga agkakabsat, na ito'y balay a pinatakdar mo kabayatan ti kaadami di balasiw tao ti kadakkelan kan kapintasan kaanakan. Uncle Ruding, Saan lanay di kabagis ko tinapaginawam ti biyag na sakbay a pimusay, gapoy ti pandemya. Natulungan pa'y dagiti kakabsat mo. Karaman pa yun dagiti kakasinsin mo. Marikrik na masaam, Yuri. Katangay da kami ti pamilyak ti kasitkan kan kaita. Da kami nga ro, ti kang runaan namang tarabay kan ka. Agyaman ak, uncle. Agyaman ak kada kayo. Noan yaman ti masapol mo. Ti kagbabay namang ibaga kanyak. Wano kanya antim. Wano kadagiti kakasinsin mo. Kanay pakaamukmatan kadagiti kakabsat mo ti kaadamon dito lugar tayo. Kasta ka di, Uncle Ruding. Wan Yuri, kat di kagdanag. Taasya kung ti makamoy ti sagana para iti sasangpot mo. Tapno da pagsasangwan tayo ng agkakabagyan. Ala, kasta gayam tinapasamak kan kay di balasiw taaw, Yuri.
Nga pampanunutag dagiti naglabasak. Ay ayak ti bagik, Doray. Yuri, Aklo na ka na palalo ti danag ko. Nang runa ka dagiti naudin nga aldaw akadak ijay. Impagarup ko idin umataya kuwan. ay na, Diyos ko. Agasam ngay kita na paspasaram. Talaga na palalo day dyan na pagtengko, Doray. Diyak pulos impagarup ang mapasama kanyak ti kasjay. Impagarup ko nagtalinaad anasaya at ti kasasaad ko ijay. Nang runak at nagbalinak nga in demand iti club ang nagpaayak. Ngam saan gayam? Ay, Yuri. Doray, agayam tan sipod elementarya. Awan apulos ti amo dagiti kabagyak. Maipapan itipod no at trabaho kay Japan. Namnamaak nga nadam ti palimod ko. Tadyak kayat nga ikan iti pakaibabain ti pamilyak. Nang runa day di papang. Awan ti mga pagdanagam, Yuri. Amamunak matan. Natalgod kanyak ti palimad mo. Napalalo ti ragsak dagiti kakabsat ken kakaanak kam gaputan nagawit kan Yuri. Naragsakak mat, Uncle Roding. Kung naman naragsak kang nadnadlaw iti langam analiday ka kaanakan. Ha? Katamuklatan nun niya ti makagapo. Uncle, Gapo iti kawanan day di kabagis. Husto akadi. Jack ilibak day ta, Uncle Roding. Kinapudno na. Sidsidirak ti bagik. Pagpabasulok ti bagik. No apay adya ko nakadon na day di papang iti maudi agundaway na. Ay, Yuri, kaanakan. No dimngagak ko maidi iti nakasiningad ko iti balasyo tao. Nalabit asa anak ko mga agbababawi ita iti nakana. Jack ko mapaspasaron ti kastoy asa ita. Kaanakan, dahito iti tandaanam. At darason no apay adumtang iti biyag tayo, dagiti pagtanga saan tayo anam namain. Pudno anasakit tinapasamak, tadi mo nakadena kadagiti maudi agundaway day di kabagis. Ngamamok kaanakan, at da napatag arason, no apay anapasamak ti kasjay. Kayat ko nga ibaga iti ulitag ko, ano anyaman tinapatag arason, no apay apimusay day di papang, adi ka man la nagkita, saan anain kalintagan manang Emmy. Ngamamok iti kaunggak, asyak tinagbasol, kat kayat naklaang nga andingayan ti ulitag ko. Kadagiti mo na abulan akaadak iti lugar mi, kalpasan ti panagawid ko, aklunak ang nagbalin anarigat. Nang runa ket tunggal suli ti balay mi, kasla makitkitak day di papang. Nadlaw dagiti kakabsat ko ti kinaliday ko manang. Iso amasansan amang ibaunda iti kaanakak amang kadkadwa kanyak, iti pinatakder ko abalay. Tapno makailiw-liwagak, nagnegosyo ak nga rod manang. Tangay limu kay manan dagiti pagalagadan, nang lukatak iti mini grocery iti sentro ti lugar mi, nga isumutten ti nakakumikumak.
na imbagtadakan. Amang ano kaya't nakbata sublatan dito ayan ti kaha, tani. Jak pa'y nangaldawan niya. Iso nga rod nga imaya kon ditoy, tapno makapangal daw kamutan, Doray. Ay na, nagado ti tao ita dito grocery. Sa bagay, weekend nga miniso nga do ti ang grocery. Naku namon. Ala, siyak pala ditoy, tapno makapangan kamutan. Ay, thank you. Ngamne, si kanton ti manguray kadagiti sumangpot nga stocks, Ada nga min delivery ita. Kasta ka di? Wandoray, ilayon mong tumutan ti mang check. Nuhus tumut laang dagiti agsangpot as tax. Ay na, amaklatan. Ingagaran bimang sublat kanyak ita ka nito. Tapno siyak tidutok kam ang mga sikaso kadagiti agsangpat as tax. Okay laang. Sana balit a kerik mo't dayta. Wala nga Rudan, inak pa'y mangal daw. Tasakto pa daanan dagiti agsangpat as tax para dito yung grocery. Panagkita katinino ta na makaliplipat ti kaanakam lakay. Di kad nasayaan, tapno saan nga agladlading itlatan. Lakay. Uray asino mo't ngamin na makapasar iti kas itinapasaran na. Sigurado nga agladingit. Kapu itinapasamak a pandemic. Di na nakadenay ti maudi agundaway da iti amana. Takasano? Naka-lockdown mo't idi ti entero alubong. Nga isumot ti ipupusay da di kabagis. Nga rod isama siya anak unay ka ni Yure, idi kasangsangpet na. Kasla saan ama iladawan ti nga na ide. Sakit ijay pa'y Kampo Santo ti immo na at tinurong na. Iti ayan ti tanam day di bayaw. Napalalo nga minti pa nang ipatag ni Yuri iti day di kabagis. Kastamutan kadag iti kakabsat kan kakaanakan na. Kan karaman tayo matan akakabagyan na. Ay, Yung kas nga rudan iti nakulam. Hindi inuter na makaliplipat. Isa maragsakan akmat iti kas di mapaspasamak kan kuwana. Hindi inuter nga agsubsubli ti gaganay gayan na. sapay la kumataglay layunan. Alang arudon, maturog tan tanay, adalam ang tirabi umay kan lakay. Puno makabannog ti tumao dito yung mini grocery. Ngam, pakaragsakak ti kaadak dito Pakaragsakak, ta nakaibangon nak iti kasto ang negosyo. Adda nang iba utak iti kwartaan na urnong day di papang iti bangko. Nagtultuloy anapig sa ti mapastrek ko, iti impatakder ko ang mini grocery. Awangan numang lukatak to pa iti branch na. Sana bale. Tadamot agiti ka nakakasidadaan amang tulong kanyak. Sweldo akmat ida. Iso nga awan ti parikot. Miss, paki-punch in man da ito Sige sir. Ha? Oka? Yuri? Siyak nga ron. Anya tera ramidam diti kagayan. Kwa, nag-rides kami kadagiti kagayim ko. Maragsakan na ka nakakita ka dito, Yuri. Kaano ka pa asimangpot dito pagilyan tayo? So magmamanupay laabulan tinapalabas. Naimbag man ta... Tanakaawid ak asi tatalgad kasta ka di? Yuri, no adapan nakabalin na. Mabalin ka din nga awisin ka, apaman na malpas ti trabaho dito groceria. Tapno makapagsarita taan na imbag.
Nakarkaro pa'y gayam tinapasaram, idi pinanawan ka ni Japan. Wan Oka, kataklunag, kadagi di apanawan. Sim ka niti panunot ko na saysaya at kuma, no imanugot ak iti jayam idi asumuro takun kan ka iti panagawid mo. Yuri, Ngamamom, itilaksi dagiti nararamid kanyak ni Saji-san. May sa abanag tinakapasakitak iti kastaunay. Iso day di ipupusay day di papang iti kang itingitan ti pandemya. agpada tagayam. Ti pandemic tinangala iti ipatpatagta iti biyag. Oo ka? Sakbay nag-lockdown gapo iti pandemic. Ingkalay sak tinagbali na nobya kiti lugar mi. Kaya't mo asawan? Kasado kan o ka? Uwan, tanagkalay sa akon. Kaya't kung aminin na mayaw awan iditiriknak para kin ka. Iso nga dinadaan na kiti nobya. Inkalay sa akon na dagos. O ka? Ngamkas ken ka. Ti pandemic tinamagsina kada kami. Kas iti napasamak kada kayo iti amam. Iso nga ita, balo akon. Di kay kadi na paraburan iti anak? Saan? So magmamano lang amin abulan kalpasan ti panagkalay sa ami. Apag isumot na nag-lockdown. Kalpasan na. Isumutan ti panagsakit na iti nakaro gapo iti pandemic. Kat inlayon nan ti pimusay. Lading itak tinapasamak kada kayo o ka? Makipagriknakmat kan kay tinapasamak iti daydi papang mo. Maladingitan na ka makaam mo iti napasamak kan kuana. Agyaman ak o ka? Yuri, mabalin ka da sa rungkaran ka? Ha? Pangasim ta din na kumapaayan iti dayto agundaway. Ipalubos mo kumasarungkaran ka, Yuri. Adakan ka day tao ka? Nawaya ka amang sarungkar kanyak. Agyaman na, Yuri. Katnam na magkaday tuyon di pangrugyan tinapintas agasat para kadataadwa. Nam na maagday ta. Jak pulos ni namnama day di akid daw ni Oka manang Emmy. Kat jakmat na pupuutan nga inted ko ti pamalubos ko asarungkaran nak. Ti damo apanang sarungkar na kanyak, nasunutan nasunutan, aging gaan nagbalawak, taadamoten relasyon mi. Aklonak nga iti idadateng ni Oka iti biyag ko. Ininot nakalipatak kadagiti nasaem napagteng ko nang runa ket pulos nga awan ti dinakamat na maipapan iti napalabas ko. Idinto taawan apulos ti nailimod ken kuana. Itamanang addan plano mi ken ni Oka nga agkalaysa. Ket ikarkararag ko asapay lakuma tadaytuyan nga agpayso ti kanito ti panaglunit dagiti sugat ko nga intunda ti napait napalabas. Daytoy ti pakabuklan ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Yuri. Pagayam a Yuri, apaman naawat mi ti surat mo, dagos nga impuyatan ti manurat tayo. Takayat na amaamuan no anyan tinapasamak ken ka, kalpasan day di damo nagsurat mo kada kami.
Agpapada kami ang maragsakan, tanakaawid ka asi tatalgad dito'y pagilyan tayo. Itilaksid ti paggad asi narangat mo, itinaggapwam a pagilyan. Nakarkaro manen a naragsakan kami, apaman anaamuan mi ti pakabuklan ti salaysay mo. Tarumbang laang met a mapasaram ti agal lalangit aragsak, kalpasan tinapait ken nasaem a napalabas mo. Kablaawan ka, Yuri. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglaban